Без иң тәүдә үзебезне үзгәртергә тиешбез. Үзебезне үзгәртү ул ана шул тәүбәләр кылып, динебезгә кайтып, үзебезнең арала иманды арттыру һәм көсәю. Ошо көннәрдә теге вакыт сөйләшкәйнек ингуштар турында. Шул халык бөтен Россиягә бик зур дәрес күрһәтте. Ошога тиклем моны Россиядә кайсы бер кешеләр бәлки уйлагандыр. Кадыров дигән теге батшаның иптәше бар. Ул батшаның 28 мең егете бар. Кәрәк вакытта кайда кәрәк шунда сыгып китәләр дә бөтәһен дә тәртипкә утырталар дип. Беренчедән, улар бөтәһен дә тәртипкә утыртырга йыенмайҙар инде ул. Тик шул һөйләнәләр инде ул. Ул яктагы халыктар һөйләнергә ярата ул. Мин уларны бик һәйбәт беләм. Без шулай табыз да, былай табыз да. Кәрәк вакытта улар карайҙар ул. Кәрәкме, юкмы. Мана эргәһендә яшәп яткан ингуштарға барып, тәртип улар урынлаштыра алмайҙар да, урынлаштырғылары ла килмәй. Сөнки ул ысынында бер халык инде ул. Шул бер нисә хәрефтәре генә айырылып тора. Ана шул халык күрһәтте. Һеҙ беҙҙе ҡурҡытмағыҙ. Әгәр халыҡ көслө булһа, теге ваҡыт мин әйтмешләй, 50 кешенең 49-ы намаҙ уҡый белә икән, ул халыҡты һындырырлыҡ түгел. Әлхәмдүлилләһ. Афарин, егеттәр. Ҡасандыр башҡорттар өйрәтеп йөрөгән бөтөн Рәсәй халыҡтарына дөрөҫ нәмәләр. Бөгөн ана шул егеттәр өйрәтте. Сыҡтылар да өйрәттеләр. Ингуштар, без әҙбеҙ, беҙҙе ҡырып бөткәндәр, башҡорттарҙың һаны кәмегән тип, илап йөрөгән башҡорттарға ла дәрес күрһәттеләр. Ингуштар бары тик 200 мең. Белмәйем, бәлки хәҙер 300-дер. Шул 300-ҙең бөтәһе лә йәшәмәй Ингушетияла. Ингушетияла эшһеҙлектең проценты 27. Рәсәйҙә иң ҙур. Уны теге сереп киткән байҙар тип әйтеп булмай. Шундай ҡайһы бер халыҡтар була бит инде. Уларҙың теге блаттары, байлыҡтары, ситтәге диаспоралары бай. Әрмәндәр, мәҫәлән, ни бит. Былар улай ҙа түгел бит инде. Тик шул халыҡтың берҙәмлеге һәм батырлығы, һәм улар үҙҙәренең мына ҡәҙерен белә. Тоттолар да, сыҡтылар да бөтәһенә әйттеләр. Һеҙ беҙҙең өҫтөбөҙҙә теләһә ниндәй эксперимент эшләй алмаясаҡһығыҙ, һәм беҙҙе теләһәндәй 28 мең кешебеҙ бар тип ҡурҡытмағыҙ тип. Шуға мынандай. Мин быны менән нимә әйтергә теләйем? Һығымталар яһарға кәрәк. Әгәр халыҡ ысынлап та теге һарыҡ күҙен тота икән, теләнек быны, теләнек икенсене ҡуйҙыҡ, теләһә был тауҙы юҡ иттек ер менән бер тигеҙ, теләһәк теге ҡарарға килдек бит. Ни өсөн шулай итәләр? Сөнки әлеге көндә күп кеше башҡорттарҙың ҡайҙа йәшәгәнен дә белмәй. Көлөп әйтмәйем, егеттәр, ысын. Бына ҡайҙа йәшәгән теге ваҡыт интернетта яҙып ултырғайнылар бит инде. Ғауға киткәндән һуң. Башҡорттар мосолмандармы ул? Тип һорайҙар бит инде. Әгәр әлеге көндә Рәсәйҙә кем ул башҡорттар, мосолмандармы, христиандармы, әллә мәжүсиҙәрме тип һорап ултырған кешеләр бар икән, тимәк, беҙҙең хәлебеҙ бик-бик аяныс. Шуға мына дөрөҫ әйтәйек. Үҙебеҙҙән башлайыҡ, илап ҡына үҙгәрәйек, иншалла. Шул ваҡыт Алла Тәғәлә беҙҙең хәлебеҙҙе лә үҙгәртер.